Merhabalar, hoş geldiniz. Tarot Vaslı kanalındasınız. Bugün en yakın vadede kısmetinizde kim var bu konuya bakacağız. Zamansız bir zaman niyet ediyorum ve bu videoyu herkes izleyebilir. Kendisine uyan bölümleri alabilir. Gördüğünüz gibi iki tane destem var. Bunları sırasıyla göstereceğim. Birinci destemin objesi öncelikle. Ve benim birinci destem. İkinci destemin objesi ve bu da benim ikinci destem. Bunlardan size çektiğini hissettiğiniz birini seçebilirsiniz. Ben şimdi hemen birinci destemle okumaya başlayacağım. İlk sorumuz kim bu insan? Yani en yakın vadede kısmetinde yer alacak kişi kim? Şimdi burada özel bir aşk durumundan bahsediyor. Açıkçası kupası Yakut kart. Yakut kart zaten çok tutkulu, hani karşı koyamadığımız, yoğun bir şekilde çekildiğimiz bir aşkı anlatır ki üst katta da kupası. İlahi kattan sana gelen özel bir ruh eşi olduğunu bu insanın söylüyor. Kişi size çok eylemle gelebilir, başta yüz vermeyebilirsiniz. Bir diğer ihtimal, arkanızı dönmüş olduğunuz, biraz da hani yüz vermediğiniz, belki biraz küs olduğunuz bir insan olabilir. Burada adalet kartı hemen altta dese dört dörtlükle geldi. Yani ilahi adaletin size yolladığı, sizin için dört dörtlük olabilecek, her niteliğiyle size uyabilecek bir insan. Kişiyle yüz yüze bir görüşme görüyorum. Ama bu görüşmede yine aynı şey. Yani soğuk, sizin soğuk olduğunuz, çok da umursamadığınız veya hani e, delikanlı elden bırakmamak diyeceğim. Öyle bir modda olduğunuz bir yüz yüze görüşme olabilir burada ama kaderdeki insan. Yani bu da karşılıklı olarak birbiriniz için gerçekten kıymetleneceğinizi söylüyor. Yani belki başta çok kıymetli olmama durumu olabilir, arada bir kırgınlık durumu olabilir. Bazılarınız için kırgın olduğu biri. Bazılarınız da hani yüz vermek istemediğiniz, belki ben şu anda hani o kadar da ciddi bir ilişki düşünmüyorum dediğiniz bir insan olabilir ama kader çarkı ne yaparsan yap kaderde ve senin için çok kıymetli olacak diyor. Bu kısmet daha önce ayağınıza gelmiş ama sizden çalınmış olabilir. Veya hani insanın böyle doğru zamanda doğru kişiyle karşılaşması diye bir şey vardır. Hani doğru zamanda karşılaşamamış olabilirsiniz, karşılaşmış olabilirsiniz, birbirinizin o an için kıymetini bilememiş olabilirsiniz ama hani sanki ya nazara geldiniz, göze geldiniz, kısmet sizden uzaklaştı ya da sizin elinizden bizzat çalınmış olabilir. Hani başta çok öngöremeyebilirsiniz. Hani bu insan benim kaderimde mi, değil mi? Bu konuda gözleriniz kapalı olabilir. Veya bu meseleyle ilgili hala gözünüz kapalıdır. Yani kişi kısmetinizdedir, orada bir yerde duruyordur. Ama siz göremeyecek kadar basiretsiz olabilirsiniz. Bir soğukluk enerjisi görüyorum. Gerçekten bazılarının dargın olduğu, şu anda görüşmediği, küs olduğu ve soğuk olduğu bir kişi. Ama kişi kurnaz.
bir insan ve bir şekilde o dengeyi sağlayacak ve bu romantik hisler karşılıklı olacak diyor kartlar. En de sonunda hani orada o sevgi kıpırtılarının olacağını görüyorum. Dediğim gibi şu anda hiç aklınızda, hayatınızda kimse yoksa başta soğuk olabilirsiniz. Başta hani bu insanın kaderinizdeki kişi olduğunu kesinlikle anlayamayabilirsiniz. Soğuk olabilirsiniz ama karşınızda da oldukça akıllı bir insan var. Hani bunu çok dışarıdan göstermese de bir şekilde o duyguları, o sevgiyi kazanacak diyor burada kartlarımız. Sormaya devam edeceğiz elbette. Bu insan nasıl biridir diye. Yani sanki şöyle bir hikaye var. Burada hiç aklımda yoktu ya, nasıl oldu bilmiyorum gibi bir hikaye gördüm bazılarınız için. Tabii ki tam tersi de geçerli olabilir. İki senaryoda geçerli. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, ya daha önce bir karşılaşma olmuş, kıymet bilinememiş, hani doğru kişi olduğunuzu bu insan görmemiş ya da tam tersi. Yani bu insan karşınıza çıkmış ama siz çok yanlış bir seçeneğe bakmışsınız. Ve baktığınız yanlış seçenek yüzünden yaşadığınız depresyon doğru kişiyi görmenizi engellemiş. Bunun tam tersi de olabilir. Kişi karşınıza çıkabilir ama siz yanlış insanı seçip yanlış insan yüzünden üzülebilir ve bu insanın kıymetini bilemeyebilirsiniz. Bu yaşanmış bir durum da olabilir. Hani başınıza gelmiştir. Burada kişinin sizin için gerçek bir aşk olduğu ve arada bir kader birliği olabileceği söyleniyor. Hava elementi olabilir, imparator kartı, ateş elementi veya koç burcu olabilir kişi. Bunlar bir ihtimal. Sizin için doğru aşk olduğu söyleniyor ve burada bir kader birliği olacak. Ama kader birliği olduktan sonra da ilişkinin zirveye doğru çıkacağı söyleniyor. Bu önemli. Yani evet, bir insanla birlikte olursunuz, aşık olursunuz, sonra aşk biter. Ama burada sanki siz tamamlandıktan sonra veya aynı evin içinde olduktan sonra ilişkinin daha da yukarı çıkacağı söyleniyor. Kişi ateş elementi, koç burcu olabilir, küs olduğunuz biri olabilir. Bazıları için küs olduğunuz, ayrı olduğunuz, uzak olduğunuz, ama bu süreç bu insanı olgunlaştıracak. Veya siz kendiniz koç burcu olabilirsiniz, ateş elementi olabilirsiniz. Bu insanı çok kırabilirsiniz, üzebilirsiniz, kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Ama zamanla olgunluk gelecek ve karşılıklı kıymet anlaşılacak diyor kartlarımız. Bakalım başka bir detay var mıdır diye soracağım. Katina desteme. On kart alalım yine. Bakın deste tekrar dört dörtlük geldi. Bu çok güzel bir şey. Yani dört dörtlük bir insan bulabilmek gerçekten çok zor. Demek ki hak ettiğiniz bir şey. Tabii ki burada dört dörtlük kişiden kişiye değişir. Sizin için dört dörtlük olacak ve Bedes kartı, hani zafer veren, ama hak edilmiş bir zafer veren, hani adaletle bir zafer veren, kişinin belki çok adil ve başarılı olduğunu anlatan alyans kartı burada var yine. Ve bunun bir evlilik olabileceği söyleniyor. Kişi çok katı, sert bir insan olabilir. Yani ona ulaşmak kolay olmayabilir. Hani kaya gibi bir şey olabilir. Bir diğer ihtimal uzakta, arada mesafe olan, bazılarınız için küskünlük olan biri olabilir. Çiçekler kartı burada. Hani bir şekilde kişinin yine de sizi bildiğini düşünüyorum. Yani arada bir bağlantı var. Sizi isminizde tanıyor olabilir. Siz bu insanın içinde çok yüce, çok özel bir kişi olacaksınız. Yani o sizden çok etkilenen, sizi çok yukarı taşıyan, aşırı derecede çekici bulan biri olabilir.
Anahtar uzlaşmazlık diyor aslında. Yani belki de bu insanla bir uzlaşmazlığınız olacak. O sizi çok özel bulacak, siz onu özel bulmayacaksınız ama bu aynı zamanda sizin bu insanın sağlam bir yeriniz olmasını sağlayacak. Bazıları için küslük var demiştim ama bu küslüğün olması aslında veya dargınlığın, kırgınlığın olması aslında aradaki bağlantıyı sağlamlaştırıyor diyor. Yine sağlam karakterli bir insan diyeceğim, oturmuş bir karakter. Ve hani onda görünenden daha fazlası var diyebileceğim bir insan. Bunları toplayalım. Peki soralım, nasıl olur? Hani bu kişiyle nasıl tanışabilir, karşılaşabilirsiniz, bir araya girebilirsiniz? Arkadaşlar, burada bir ikilikten bahsediyor. Yani hani sanki başta çok da ciddiye alınmayan veya dengesizce tavırların olacağı, karşılıklı soğuk olacağı ve kıymetlerin anlaşılamayacağı veya kişiyle tanışıldığında iki olasılık olabilir ve bu iki olasılıktan doğru olan seçilmeyebilir. Ama başta kıymet bilmemek gibi bir durum kesinlikle var. Bu yaşanmış olan bir şey de olabilir. Evet, ama yine de bunlar geçtikten sonra bir duygu gelecek size. Yani evet, bu benim evleneceğim insan, kaderimdeki insan diyeceksiniz. Yolunuz biraz uzun, çok hızlı bir şekilde hani bir evlilik sürecine gidilmeyebilir. Bunu söyleyeyim. Hani sanki çekilecek bir acı var. Ya siz karşı tarafa çok acı vereceksiniz ya o size verecek. Dediğim gibi bunlar zaten yaşamış olduğunuz bir durum da olabilir ama hani bu bağlantının zorluğu, güçlükle inşa edilecek olması aynı zamanda bu ilişkiyi devleştirecek ve büyütecek. Korkular zaman zaman ortaya çıkabilir. Hani oldu mu, olacak mı, doğru insan mı, hani beni üzer mi? Ama bir şekilde hani dediğim gibi karşıdaki kişi o kadar zeki ve kurnaz ki hani bir şekilde sanki sizi ikna edecek. Ve burada hani dengeli bir durum olacağını da görüyorum. En de sonunda o dengeler yerine gelecek. Hani görüşülmeyen bir aşk, yani çok yoğun bir aşk olması ama kişiyle görüşmemek durumu söz konusu olabilir. Hani belki yazışarak konuşma bu aşkı devleştirebilir. Kişi uzak bir mesafede olabilir veya dediğim gibi bir küslük olabilir. Bir diğer ihtimal hiç aklınıza gelmemek. Hani ya yine aynı şey, hiç aklımda yok, nasıl oldu bilmiyorum. Ama kişi tekrar aynı şey. Sizden uzakta bir yerde olabilir bu insan. Yani bir dağın arkasında, bir başka ülke, bir başka şehir gibi bir durum olabilir. Veya hani zor bir süreç, zor bir insanla bu süreç olabilir. Tabii bu zor kişi siz kendiniz de olabilirsiniz. Bunu her zaman belirtiyoruz. Yani olayların her zaman iki yönü var kolektifte. Hani burada anlattığımız bir hikaye oluyor ama siz belki de o hikayenin hiç ummayabilirsiniz. Yok ben öyle biri değilim diyebilirsiniz. Fark etmeden hikayenin öteki tarafındaki kişi de olabilirsiniz. İnsan bazı şeyleri net göremeyebiliyor. Şimdi soralım bakalım hani bu bağlantı nasıl ilerler? Neler olur ilişkide? Biraz ufak tefek bilgi aldık ama
Evet sevgili arkadaşlarım, eğer şimdi bu okumanın enerjisine, niyetine dahil olmak istiyorsanız şimdi videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Israrla dağ kartı ve kupa kralı burada geliyor. Yine bir söylement enerjisi görüyorum. Hani duyguların çok yoğun olduğu ama nedense bir arada olamadığınız veya bir arada olmanızı engelleyen bir durum burada mücadele olarak kendini gösteriyor. Tabii ki herkes için bu hikaye çok farklı olabilir. Yani sizin bir araya gelmenizi engelleyen unsurlar kişiden kişiye değişir. Kimin aile engeli olabilir, kimi gerçekten uzak mesafe ilişkisi olabilir, başka sıkıntılar olabilir. Yani burada inişler çıkışlar olacağını görüyorum açıkçası. Biraz karşı taraf çok inişli çıkışlı olabilir veya ikili bir durum. Yani aynı anda iki insan, ya sizin aklınızda iki insan ya karşı tarafın aklında, hayatında iki insan, ama bir ikilik durumu var. Ama dediğim gibi sonra hani bu insan bir şekilde, siz onun sizin için doğru kişi olduğunu biliyorsunuz. O da onun için doğru insan olduğunuzu biliyor ve bir olgunluk süreci var bu inişlerden çıkışlardan sonra. Biraz şöyle görünmeyen bir unsur var. Bakın kesinlikle sanki siz de göremiyorsunuz, karşı tarafta göremiyor. Böyle yanlış seçimler yapıldığını görüyorum. Hani yanlış insanın doğru insan zannedilmesi ve önce o yanlış insanın gitmesi gerekiyor. Yani ve bitiş olacak. Bu sizin hayatınızda bir bitiş olabilir karşı tarafın, ama bir ilişki bitecek önce. Benim gördüğüm kadarıyla. Biraz sancılı bir aşk olabilir. Hani korkuların olduğu veya hani uğraşıyorum, buna değiyor mu, ama değecek. Yani karşı tarafın size çok büyük bir eylemle geleceğini ve ya o sizi kazanacak, bir zafer elde edecek, ya da onun size gelmesi sizin için bir zafer olacak. Üzücü bir şey olabilir. Bir ikilük durumu var. Yani taraflardan biri üzülüyor. Çünkü ortada iki kişi var. Ya bu insan sizin onu fark etmenizi bekleyecek, onu sevmenizi bekleyecek. Tam tersi de olabilir. Veya kişiden çok etkilenirsiniz, kaderinizdeki insan olduğuna emin olursunuz ama hayatında biri olabilir ve bu sizin kafanızı çok karıştırabilir. Ama ne olursa olsun yine de aşktan vazgeçilmiyor, benim gördüğüm bu. Yani bu aşkı korumak için, tamam ben seviyorum durumu olabilir. Belki o durumun içine girmeyi tercih etmeyebilirsiniz ama aşkı korumayı tercih edeceksiniz. Benim gördüğüm bu. Zor ama söylemiştim, yani ilişkide bir güçlük var, kesinlikle var. Ve sanki burada benim gördüğüm çok net bir bilgi vermediği için hepinizde o güçlük çok farklı bir şekilde olabilir. Ama aynı zamanda bu güçlüğün bu aşkı büyüteceği ve büyük, kıymetli bir aşka çevireceği de anlatılıyor. Şimdi bir de o bağlantıyla ilgili aklı fikre gelmeyen sürprizler nedir diye Lenormand destesine soracağım. Evet, burada yüz çeviren tarafın siz olacağını söyleniyor. Yani haberler geliyor ama yüz vermiyorsunuz. Haberler geliyor, ilgilenmiyorsunuz. Başka tarafa bakıyorsunuz. Şans, özellikle 30 yaş üstündeyseniz şansınızın daha yüksek olduğu, hani karşılaşma, birleşme olarak biraz daha yüksek bir ihtimal olduğu söyleniyor. Veya kişi, yani bu kaderinizdeki, kısmetteki kişi 30 yaş üstüyse bir emeğin karşılığının alınacağını ama sürecin zorlu olacağını görüyorum. Sanki özellikle yolculuk gerektiriyor. Yani arada bir mesafe var da bir yolculuk gerekliliği olduğunu görüyorum. Yani eviniz yolculuk olarak burada gözüküyor. Çok yolculuk etmek gerektirebilir. Ciddi ciddi bazılarınız için ben burada bir yurt dışı bağlantısı görüyorum, bunu söyleyeyim. Eviniz yurt dışında olabilir. Ve sağlıklı bir ilişki, köklerine bağlı, aileye, atalara bağlılık var burada. Buradan haber geleceğini görüyorum karşı taraftan ve anahtar ondan sonra elde edilecek. Yani yazılı haberleşme belki bu şeyi inşa edecektir.
Özellikle zaten uzak mesafe ilişkisi olursa bazılarınız için mecburen yazılı olarak kurulacak bu bağlantı. Ya çok seyahat eden bir insan ya siz çok seyahat ediyorsunuz. Ama kesinlikle çoğunluğunuz için diyeceğim. Burada bir yurt dışı, şehir dışı bağlantısı var. Aynı yer vermiyor. Bu da sürpriz. Hiç aklınıza fikrinize gelmeyen sürpriz bu olabilir. Evet sevgili arkadaşlarım, okuma bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Evet, ikinci destedeyiz. Bunu seçmiş, buna çekilmiş olan arkadaşlarım zamansız bir zaman niyet ediyorum. Ve isteyen herkes bu videoyu izleyebilir. Kendisine uyan bölümleri alabilir. Burada en yakın vadede kısmetinizde kim var? Buna bakıyor olacağız. Kolektif bir okuma tabii ki her anla her saniyesi size uymayacaktır. Şimdi başlıyorum ben ve sorumu da soracağım. Kimmiş bakalım bu kaderdeki, kısmetteki kişi? Tabii ki herkes evlilik arzulamıyor burada. Hani bir sevgili için de niyet alabilirsiniz. Ona göre izleyebilirsiniz. Evet, burada şimdi iki tane yıldızlar kartı geldi. Hani özel bir durum var. Kişi için çok özel olabilirsiniz. Çok çekicilik enerjisi var karşılıklı açıkçası. Veya siz onu çok çekici bulabilirsiniz. Ama hani biraz yıldızı parlayan, aynı zamanda kıskanç, sahiplenici biri. Daha önce yanlış seçimler yapmış, yanlış kişiyi doğru insan zannetmiş. Bu insan siz de olabilirsiniz. Yani siz yanlış kişiyi doğru insan zannetmişsinizdir. Ama bir acısı veya ihanet acısı var. Özellikle siz Aslan Burcu olabilirsiniz, bu kişi Aslan Burcu olabilir. Hayatına bir bitim var. Veya Aslan Burcu ile bağlantılı. İşte Aslan Burcu'nun olduğu aylar 7. ayın sonu, 8. ayın işte çoğunluğunu içeren bir tarih bağlantısı olabilir. Ama sanki daha önce yanlış seçim yapmış ve bu seçimi de sonlanmak üzere. Bir ihtimal bu insan siz de olabilirsiniz. Yani doğru kişiyi tanıyamamışsınızdır. Yanlış bir kişiyi sevmişsinizdir ve sizin için bir şey bitiyordur. Evet, hani şanslı biri diyeceğim. Şu açıdan şanslı, yani aslında hayatta çok emek vermiş belli şeylere, ama emek verdiği şeylerden yüzü gülmüş. Bir de emek verirseniz yüzünüz gülmez ve hani sizi gerçekten her anlamda tatmin edebilecek, özellikle finansal bolluğunun çok olabileceği bir bağlantı görüyorum. Hani öylece kenarda duran, belki fark etmesi kolay olmayan biri olabilir. Burada kupa ası kartı ve hani ruh eşi bağlantısı var, eş bağlantısı var. Biraz huysuz bir mizacı var. Kumral bir kişi olabilir. Kumral enerjideki insanlara yoğun olarak geldi. Ve hani yoğun, tutkulu bir aşk sunabilir size. Yani hani bir insana bakarsanız çok etkilenmeyebilirsiniz. Sonra sürpriz, inanılmaz yoğun bir tutku veya karşılıklı çekim oluşabilir. Sizin için doğru insan. Ama hani kişiyle sanki daha önce yollar kesişmiş de olamamış. Ya gençlikten dolayı olmamış, ya zamanı değilmiş. Hani bir uzaklaşma durumu var. Yani kişi ya daha önce yaşadığınız bir yerden bir insan veya
Hani ayrıldığınız bir kişi, uzak olduğunuz şu anda bir insan ama yolunuz var. Yani yollar daha önce kesişmiş. Belki daha önce kesişimlerinde çok genç olabilirsiniz. Veya şu anda çok gençsiniz. Bu biriyle çıkabilirsiniz. Sonra yıllar sonra yolunuz tekrar kesişebilir. Ama kesinlikle sizi çok star olarak görebilecek biri. Yani kişi kendi çekici. Bunu söyleyeyim. Çekici, hoş biri. Ama sizi de çok aşırı çekici bulacak. Hani bazılarınız için sizi unutamamış biri olabilir diyeceğim. Eski yaşanmış bir hikaye, sizi unutamamış ve belki de sonra yanlış kişilerle birliktelikler yaşanmış olabilir. Genel olarak çekici, hepinizinki için söyleyemeyeceğim. Bazılarınki çok çekici olmasa da zeki ve kurnaz biri diyebilirim. Toplayalım kartlarınızı. Kupa ikilisi düştüğüne, ruh eşini anlatan, hani özel bir uyumu anlatan bir karttır. Evet arkadaşlar, Aslan Burcu enerjisini biraz yoğun olarak gördüm dese de bazen ağır çıkar biliyorsunuz. Hani diğer elementler de elbette var. Burada gördüğüm su ve toprak elementleri var yine. Ama baskın enerji olarak Aslan, Oğlak Burcu enerjileri yoğun. Hani siz olabilirsiniz, bu karşıdaki kişi olabilir. Bazen zaman zaman kolektifte belli burçların enerjisi ağır basıyor. Bunu her zaman söylüyoruz. Mesela geçen okumalarda Yay burcunu çok yoğun görüyordum. Evet, uzak olunan biri diyor kartlar. Şu anda hani ya arada soğukluk olan ama sizin üzerinizde gücü olan bir kişi olabilir. Güç kartı. Aslan burcu bir insan olabilir. Siz öyle olabilirsiniz. Uzaklık var ama yani. Ve hani biraz çocuk ruhlu olabilir. Aynı anda iki iş yapıyor olabilir. Özel ateşli güzel bir başlangıç onu görüyorum. Romantik biri, ateşli biri ve sizi kendi hayatında hani benim hayatımda olman gerekiyor diyebilecek biri. Benim hayatımda hani doğru insan sensin diyebilecek biri olarak görüyorum. Bazılarınız için evet geçmişte kalmış bir insan, ayrılıp uzaklaştığınız biri olabilir. O size küsmüş olabilir. Ama bir bağımlılık, yani karşılıklı yoğun bir bağımlılık, belki bir ihtimal Oğlak Burcu ve yoğun bir tutku ve kader. Yani kader sizin bu insanda yolunuzu gördüğüm kadarıyla daha önce kesiştirmiş zaten. Ve tekrar kaderinize dahil olacağı söyleniyor. Evet, sormaya devam ediyoruz. Bu kişiyle ilgili bilgi. Şunu söyleyeyim, eskiden kısmet okumalarında hani ağırlıklı olarak daha çok eski enerjiler çok yoğun çıkıyordu ama bugün bu iki destede de çok az aslında gördüm. Hani burada gördüğüm eskilik enerjisi sanki bayağı bir eskiden bahsediyor. Muhakkak ki tanışıklık olan enerjiler burada var ama daha az. Destelerde daha çok yeni ama veya çok eskiden tanışılmış veya eskiden yaşanmış bir hikaye enerjisi vardı. Evet, yani burada gördüğüm şöyle bir durum var. İkinci bir yana atılmış bir insan olabilir. Bir ihtimal aşk üçgeni olabilir arkadaşlar burada. Yani siz aşk üçgeni için, enerjisi içinde değilsiniz. Karşı taraf öyle sanki. Yani ya onun hayatında biri var veya sizin biraz kenara itelediğiniz bir durum. Yani siz kişiyi şu anda iteliyor olabilirsiniz. Başta çok umursamayacak olabilirsiniz. Sizin enerjiniz stabil ve doğru. Yani artık
hayatınıza doğru aşk enerjisini çekme durumundasınız. Evet, sıkıntılı bir süreç olabilir bu insanlarınızda. Ama hani bir sabır görüyorum. Yani sanki taraflardan birinin göstereceği bir sabır var. Ve bu insan için çok kıymetli olacaksınız. Bir sağlık bağlantısı olabilir. Ağaçla, ormanla ilgili bir bağlantı olabilir. Ama hani köklü bir ilişki olabileceğini görüyorum. Anahtar şu, anahtar kişinin sizden vazgeçemiyor veya vazgeçemeyecek olması. Yani hani bir sürü insan tanımış olabilir ama sanki hiç kimse sizin gibi değil veya hiç kimse sizin gibi olmayacak gibi bir enerji var burada. Ve hani veya temizlenmesi gereken bir kişi var onun hayatında. Birini çıkarması gerekiyor ama hani kıymetli iki tane elmas kartı geldi burada. Hani özel bir kıymet veya birbiriniz için çok kıymetli, çok özel iki insan olabileceğinizi anlatıyor kartlar bize. Biraz çok genel olduğunun farkındayım. Ama hani kartlar bu şekilde davranmayı tercih ediyorsa ben müdahale etmiyorum. Orada diyorum var bir şey. Çünkü biraz sürpriz temasını gördüm. Yani bu kısmetteki kişi gerçekten böyle sürprizle gelebilir. Sizi de şaşırtabilir. Bilginiz olsun. Aa, ne alaka gibi. Peki soracağız nasıl olur? Yani nasıl karşılaşacaksınız? Nasıl tanışacaksınız veya nasıl tekrar bir araya gelinecek? Çünkü bir bağlantı var, bunu gördük. Arkadaşlar bir senaryo söyleyeceğim. Bunun tam tersi de olabilir. Evet, uzaklaşılan biri. Yani yanlış seçim ve yanlış seçim yapılarak ya bu insandan uzaklaşılmış veya bir yerden uzaklaşılmış. Uzaklık var ama bunun altında korkular var. Yani ya bu insan sizden uzaklaştı, bir mesafe koydu ya da siz bunu yapmışsınız geçmişte ve sebebi korkular. Yani belki gerçek aşktan korkmak olabilir ama zafer veriyor kartlar. Yani yine zafer ve alyans kartı. Hani bu insanla tekrar birlikte olunacağı ve bunun aynı zamanda hani başarılı da bir birliktelik olacağı söyleniyor. Açıkçası biraz suçluluk enerjisi görüyorum. Yani kişi eğer sizi üzmüş bir insansa size karşı vicdan azabı olabilir. Veya siz onu üzdüyseniz siz bu insana karşı vicdan azabı hissetmişsinizdir, hissedeceksinizdir ama çok da umursanmayan. Yani evet üzülüyorum ama o kadar da değil. Şu anda benim için o kadar da önemli değil denilen bir durum olabilir. Ama burada bir olgunlaşma sürecinden bahsediyor. Yani hani bazen de diyor kıymetlerin anlaşılabilmesi için veya senin aşka dair korkularını aşabilmen için hayatında güçlük yaşaman gerekiyor. Yani aşkta çok üzülmüş olabilirsiniz. Karşı taraf çok üzülmüş olabilir. Ama eninde sonunda bu kontrolcülüğün bırakılacağı, bir şeyin sona ereceği ve yeni bir şeye başlayacağını görüyorum ben burada. Ve hani görüşmemek, konuşmamak, biraz nazlı bir iletişim, belki yazılı iletişim söz konusu olabilir. Hani bir şans var ama doğru değerlendirilemeyen bir şans görüyorum. Bir çekim var ama doğru değerlendirilmemiş bir çekim görüyorum. Ve burada karşı tarafın biraz hani yetersiz görüldüğü için arkasının dönüldüğünü görebiliyorum. Burada diyebileceğim çok azınız için tanıdığınız, küs olduğunuz, sizi tercih etmemiş bir insan. Biraz suçluluk hissetmiş ama yoluna da gayet güzel devam etmiş.
biri. Çok azınızın görüşmediği, belki yazılı hani temas kurulabilen, yazılı medyada görülebilen biri. Ama çoğunluğunuz için söyleyebileceğim şu. Bu insanla zaten daha önce yolunuz kesişmiş. Belki bir ilişki yaşanmış olabilir. Ama kişiyi ya çok küçük gördünüz. Küçük derken hani yeterince olgun görmediniz. Benim için uygun değil dediniz. O sıralarda belki de siz de biraz başıboş, umursamaz, kendi kafanızın dikine giden, aşkın sevginin ne olduğunu anlamayan, hani biraz gençlik delilikleri içinde olan bir insan olabilirsiniz. Ama zamanda kıymeti bilmemiş, yani hem bir şans hem büyülü özel bir bağlantı, ama kişi burada reddedilmiş, görülmemiş, geçmişten bağlantınız olan bir kişi. Hikaye bu. Peki neler yaşanır bu insana, bunu soracağız. Evet, bakalım bu insanla peki, tamam, olmuş bir şeyler. Olmuş bitmiş, neyse. Çok gençleriniz için belki bu hani birilerinin kıymetini bilmeyip uzak durmuş olabilirsiniz, çok genç arkadaşlarım, ama sonra tekrar yollar kesişebilir. Bilginiz olsun. Yani şurada o kadar güzel bir hikaye var ki sevgili arkadaşlarım. Bu arada eğer bu okumanın enerjisine, niyetine dahil olmak istiyorsanız şimdi videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Diyor ki özel bir aşk o. Yani ilahi kattan sana geliyor ve atlı güneş kartı sana çok büyük bir şans isabet ediyor. Çünkü diyor bu çok çok özel bir aşk. Ve Aziz kartı kapı kartıyla geldi. Bu da kadersel bir birlik, belki resmi bir birliktelik ve çok özel bir kapının önünüzden açılacağı söyleniyor. Hani beklediğine değecek. Bu bekleme şudur, yani güzel ilişkiler yaşamamış olabilirsiniz, sıkıntılı aşklar yaşamış olabilirsiniz. Her şey olabilir ama beklediğine değecek. Ve dengeli bir ilişki, aşkla birlikte dengeyle gelen, sizi yıpratmayan, sizin yıpratmadığınız, hani birbirinizin üzerinde titrediğiniz bir ilişki olabilir. Bir ikilik var arkadaşlar. Yani iki durumdayken bu kişiden size bir haber gelecek. Ya belki aklınıza, hayatınıza başka biri olabilir, onun hayatında da bu olabilir, dediğim gibi. Bu insandan haber gelecek ve hani İkilik tek olacak gördüğüm kadarıyla. Hani çünkü sadakatle size kendini bu insanın adayacağını ben görüyorum. Ve bir tamamlanma olacağını görüyorum. Evet diyor, belli sıkıntılar olacak. Belki de hani bir ikilik durumu varsa bu ikilik durumunun sonlanması gerekecek. Bu biraz sancılı bir süreç olabilir. Ama ruh eşleri birleşecek. Yani birbirinizi tekrar bulacaksınız sanki. Çünkü bir tekrar iması gördüm. Kişinin yaşı sizden küçük olabilir. Yani yüksek ihtimalle yaşı sizden küçük bir insan. Ki bunu anlayabiliyorum. Atıyorum 20 yaşında biriyle tanıştınız. Siz 20 yaşında, o 18 yaşında. Size çok toy gelmiş olabilir o zamanlar olan bir durum. Ama sanki böyle geçmişten biri ve sizi hiç unutmamış biri gibi bir durum görüyorum. Ama olgun ve hani tahmin ettiğinizden daha fazla içinizdeki eril, dişil enerjiyi, imparatoriçe, imparatorluk enerjisini size hissettirebilecek biri.
ve hani özel bir fırsat, belki yaşamınızda ikinci kere size sunulabilecek bir fırsat ve özel bir aşk, karşılıklı bir aşk görüyorum. Kişi de ateş elementi enerjisi baskın olabilir ama aslında içinde su diyor. Yani dışarıdan işte ana burçta, yükselen burçta, haritada ateş elementi kuvvetli olabilir bu insanın. Ama aslında çok duygusal bir insan. O da belki Venüs'te, Mars'ta aşk evinde su elementleri olabilir kişinin diyeceğim. Tekrar hatırlatıyorum, pek çoğumuz için hikaye bu. Özellikle belli bir yaşa gelmişseniz bu insan geride kalmış, zamanda pek de hani belki etkilendiğiniz bir şeyler oldu ama gençlik zamanlarında es geçtiğiniz bir kişi olabilir. Çok azınız için tam tersi geçerli. Yani kişi sizi es geçmiş olabilir. Ama sürprizlere hazır olun diyeceğim ben burada. Peki akla fikre gelmeyen, bu bağlantıyla ilgili, bu kısmetle ilgili akla fikre gelmeyen sürprizler nelerdir? 7 kart alacağım. Evet, flörtleşmeler, hızlı hani mesajlaşmanın çok yoğun olabileceğini görüyorum. Şans sadakatten yana veriliyor arkadaşlar. Yani bu da hani bu insanla ilgili en büyük şansınızın sadakat olacağını söylüyor. Çevresel etkilerde yılan enerjili birileri olabilir. Böyle yılan karakterli sinsi biri olabilir. Bir ihtimal seyahat eden bir tıpçı olabilir kişi. E, Sağlam bir enerji görüyorum. Yani evin çok sağlam olacağını, sağlam bir yer üzerinde olacağını görebiliyorum. Veya evle ilgili, mesafeyle ilgili bir uzlaşmazlık olabilir, arada mesafe olabilir. Kişinin hani çoğunlukla 30 yaş üstü enerjisi veriyor. Bu insanın bir çocuğu olabilir, bir ihtimal veya çocukluk zamanından bir sevgili olabilir. Zamanında çok çocuk gördüğünüz biri olabilir. Sizi çok çocuk görmüş biri olabilir ama şu anda oldukça güçlü, kuvvetli, yani tahmin edilemez bir farklılık var şu anda bu insanda. Yani çok geçmişte belki çocukça gözüken veya dediğim gibi yaşı sizden küçük olan bir gençlik aşkı ama hiç tahmin edilemeyecek kadar güçlenmiş, kuvvetlenmiş, koruyucu, hani tam bir erkek ya da kadın olmuş, böyle öyle bir insan olarak enerjisini görüyorum. Evet, okuma bu kadardı. Biraz değişikti klasik kolektif okumalarıma göre. Ama demek ki bazıları için ikinci şansın, umulmadık bir ikinci şansın zamanı gelmiş olabilir ve bugün bunun enerjisini gördük. Sevgilerimi iletiyorum size. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.